Sendok ya, keras ya. Saya membuktikan sendiri, coba saya membuktikan sendiri. Nah, ini keras nih. Iya. Nah, keras ya. Ini saya buktikan sendiri, keras. Keras. Tapi sebenarnya sendok ini lembut juga. Kalau kita main ini ke bae, dia bisa bengkok. Kok. Balik lagi. Terus lagi. Ya kan? Apalagi kalau kita main tiga, dia bisa bengkok juga. Bengkok kan? Clear. Tapi sebenarnya sendok ini lembut. Puter mak ini, angkat mak ini bae, dia bisa balik. Nah. Nah, saya membuktikan sendiri ya. Baca. Nah, serius ini. Ada yang main, nah. Susah nih, Bang. Galak, galak, dah galak gitu. Galak, galak. Balik, Ibe. Ah, jelas. Elektrik kartu. Itu sendok, sendok stainless itu. Stainless. Memang bawa dari rumah atau di sini sendoknya? Gila sendoknya. Oh, di sini. Itu, Mang, Mang. Jadi pernah sendok dari bengkok memang? Saya percaya tuh. Sepertinya memang saudara Ardi memang menggunakan trik sulap. Trik sulap. Jadi kita bangga sebagai komite film rupanya bisa bermain sulap. Oh. Saudara Ardi. Oke, video selanjutnya kita akan membuat cara tutorialnya ya, belajarnya ya. Kita bongkar triknya ya. Nah. Balik mana, Bang? Balik. Kalau aku hanya main ini. Di uang tuh ya. Sakit. Luar cak ini sih, gitu. Ini. Ini. Nah, ini nah, cara megang ini. Bener-bener tuh. Megang ini. Kamu bae. Cara megangnya be salah. Balik. Be. Rahasianya sebenarnya dari titik sini lah. Kita megang tuh harus main. Kalau main dak kan pacak bengkok. Triknya. Tapi kalau kita pas dia kan main kan dak tahu kan. Oke, main ini lah. Nah, harus ada penahan di sini. Baliknyo, kalau main ini pasti dak pacak kan. Kita balik ke main, nah, sampai mana susah. Tapi kalau kita ini kita pegang, nah, ini kita pacak nih. Triknya. Nanti bekas ya? Nanti. Yang dia pacak bengkok dewek, cara peletakannya be. Jadi sebenarnya letak tu mak ini nah. Kalau main dak pacak pasti. Letaknya mak ini, kita tekan dulu. Sebenarnya sendok tu lah bengkok. Mak ini ke be. Tangan kita be kita turuni mak ini. Iya, iya. Nah, seolah-olah dia bengkok dewek. Nah, itu rahasianya. Iya, iya. Lagi tengah kan? Dia pegang. Nah.